der armselig kleine Freezer, zumindest wird hier gerade so dargestellt, ja, ist auf der Suche nach den Dragon Balls und weil er sich unbedingt was wünschen will, natürlich wollen wir ihn daran hindern. Willkommen zurück, Freunde. ドラゴンボールは7個すべてを揃えたのですがね、どうも願いが叶わないようなんですよ。そこで教えてほしいのです。どうすれば願いを叶えられるのでしょうか。おかえり願おう。邪悪な者に教えることはできない。素直に話した方がいいと思いますよ。あなたを殺すぐらいわけはありません。お二人いらっしゃるんでしょう。どちらかの人から聞き出せばいいことですから。ではそうするがいい。だが戦う前にこれだけは頭に叩き込んでおけ。家の中におられる最長老様はドラゴンボールを作られたお方だ。もし最長老様を殺せばドラゴンボールも消えてなくなるぞ。頼んだぞネイル。できるだけ時間を稼いでくれ。わかりました。なるほど。ですがあなたが殺されそうになっては最長老さんも言わないわけにはいかないでしょう。そうたやすく倒されるつもりはないが、戦う場所を変えさせてもらうぞ。最長老様は寿命が近い。ここで戦って巻き添えを食らわれてはお前にとってもまずかろう。ま、いいでしょう。ほう、これはすごい。戦闘力42000まで上がりましたよ。Das ist echt viel. 参考までに、これからあなたが戦おうとしているこの私の戦闘力数をお教えしておきましょうか。私の戦闘力は53万です。ですがもちろんフルパワーであなたと戦う気はありませんからご心配なく。お酒！ドラゴンボールが見当たらん。どこかに隠したか、フリーザが持っていったのか。どっちにしても地球人どもがあの妙な機械で見つけるだろう。それまでは戦闘力をうまく消して奴らに俺がここにいることがバレないようにすればいい。あのチビどもがシェンロンとやらを呼び出したら奴らを始末して俺の願いを叶えさせてもらうぞ。奴らは間もなく来るはずだが、今のうちに戦闘服を新品に変えておくか。クリリンさん、あっちの方向です。よし、ご飯急ぐぞ。So, dann mal Son Goku und Krillin ドラゴンボ unterwegs. ールは7個集まってるみたいです。よし、チャンスだ。お父さん大丈夫かな。悟空なら大丈夫さ。あのベジータもいるんだぜ。そうですね。 Wobei das jetzt für mich kein Grund wäre zu jubeln. Weil die Tatsache, dass Vegeta einem hilft, ist zu dem Zeitpunkt hier noch nicht unbedingt sehr それにしても悟 beruhigend. 空のやつ、一体どんな修行をしてあんなに強くなったんだろうな。やっぱりお父さんはすごいや。ラッキー。 So, ja, da kommt gleich einer, das ist kein Problem. Ziemlich perfekt. Warte mal.
war mir nicht so, dass Son Gohan kurz vom vom Level ab wäre. Nö, das war wohl ein Irrtum. Ach du Scheiße. Okay. Ja, hat sonst auch nicht gerade viel, was man irgendwie freischalten könnte. Nee, da ist alles. Ja, viel muss noch ein bisschen warten bei ihm, wa? Die kann ich ihn ja noch anpassen. Was Superangriff Unterstützungen? Kann ich die auch auf Super Masenko wechseln? Wenn schon, denn schon, oder? Könnte ich eigentlich die noch reinbringen, weil dann habe ich hohe Abwehrbrecherschaden. Abwehrbrecherschaden. Schaden, wobei habe ich schon, wa? Okay, wieder raus. Da ist auch schon auf dem Maximum. Jo, also mit Gohan kann ich jetzt gerade momentan nicht viel mehr machen. Zeckkugeln einsammeln. Oh, die natürlich da irgendwie hier in der Nähe sind. Ja. Zum Glück ist der Name des Planeten jetzt nicht so groß. Ja, glaube ich auch. Jetzt noch ein bisschen die roten. So. Die kleinen roten. Noch ein paar blaue. Oh, schauen kann es nicht. Jo. Die grünen wollte ich auch, aber sie wollten mich nicht. So. Ups. Das ist natürlich ein bisschen doof. So. Genug gespielt, wir suchen die Dragon Balls. ドラゴンボールの反応は船の中じゃなくてちょっとずれています。早いとこ探そうぜ。誰もいなさそうだし。あいつら地面に埋めて隠してるとはな。でもこれで全部揃いましたね。あんなところに隠してやがったのか。とっととシェンロンとやらを呼び出しやがれ。そうしたらあのチビどもを片付けて、この俺が不老不死の願いを叶えさせてもらう。揃った7つの玉、シェンロン・ポルンが現る。よし、行くぞ。はい。いでよ、シェンロン。そして願いを叶えたまえ。出ない。シェンロンが出ない。ちょっとセリフが違うのかもしれませんよ。クソったれども、何をしてやがる。クリリンさん、誰かこっちに向かってきます。邪悪な2つの木を感じるぞ。間違いない。さっきのギニューってやつらだ。じゃあお父さんはやられたの？悟空。ギニューとかいうやつを倒して部下を仲間にしちまったのか？ドラゴンボールが掘り出されています。どういうことだ？何言ってんだ。ドラゴンレーダーで見つけたに決まってんだろ。そんなものが。それで願いは叶えられたのか？それがよ、ダメなんだ。シェンロンが出てこねえんだよ。なんでだろうな。それより悟空、お前なんか変じゃないか？その雰囲気がさ。それになんであいつらのスカウターとかいうやつなんかつけてんだよ。クリリンさん、そいつはお父さんじゃない。悟空じゃない。どういうことだ？わかりません。でも僕にはわかるんです。体を取り替えてもらったのさ。こっちの方が相当に強かったもんでね。なんだって？
お前はクリリン、ご飯。そいつはオラじゃねえ。よくここまで来れたな。そうさ、この俺は幻遊特戦隊隊長幻遊様だ。そんな、あれがお父さん？体を入れ替えただと。厄介になってきやがったぜ。ご飯、クリリン、今のおめえたちなら絶対に負けはしねえ。遠慮なくそいつをぶっ飛ばしちまえ。そんな。貴様の元の体だぞ。勝てるはずがなかろう。やってみりゃわかるさ。そいつはオラの体だ。精神と体と一致させなきゃ大きな力なんて出せねえぞ。バカめ、このギニュー様にそんなハッタリは通用せんぞ。俺も戦わせてください隊長。こんなチビどもや死に損ないは俺が痛めつけてやりますよ。おっと、だったら俺も相手をさせてもらおうか。ベジータ、貴様いつの間に。早速この体のパワーを試させてもらうぞ。Stimmt, das ist wirklich schwach. 精神と体がバラバラだから力が出せないんだ。もっとパワーを出せるはずだ。ただ今のうちに降参したらどうだ。ギニュー様が降参だとふざけやがって。Tja, Gini, du sagst nichts mehr, wa? Ey, und schieß mir auf den Sack, hey. Ah, nur noch einer, sehr schön. Was macht er jetzt? Ja, cheesy. Ich liebe Gohan Super Masenko. War schon ein bisschen langweilig, war. ベジータ、貴様が俺たちにかなうわけがない。そういうなら恐れているんじゃないのか。Aua. 復活した俺の戦闘力は恐れているだと。この俺がベジータごときだか。あのベジータがなぜこんな戦闘力を。この俺も近づいているんだ。スーパーサイヤ人にな。デタラメを抜かしやがって。
Ja, Vegeta hat recht.なんということだ。シースがやられるとは。次はお前だ。死ねまさかチェンジ。やってくれ。あの野郎よくも邪魔を。どうやら元に戻れたぞ。なんだ、一体何をしたんだ。この感じはお父さんだ。お父さん元の体に戻ったんだ。くそー、今度こそベジータと入れ替わってやる。まずいぞ。今奴にベジータの体を手に入れさせたらおしめだ。いただくぞその体を。これだ。チェンジ。やろう。どういうことだ。やったぞ。あいつをカエルに変えてやった。いい加減喋ったらどうですか。ドラゴンボールの願いの叶え方を。最長老を殺せばドラゴンボールは消えますが、あなたは関係ありませんからね。これが最後の警告にしましょう。言いなさい。もうお前がそれを知っても無駄だ。そろそろデンデが地球人たちのところに着く頃だ。お前が知りたがっている合言葉を伝えにな。何。あいつか。おのれ、ただの時間稼ぎだったのか。ギニュー特戦隊の反応がない。まさか5人ともだ。やられたというのか。とにかくベジータや地球人とギニュー特戦隊の間に何かが起こった。そしてドラゴンボールは願いを叶えるのはこのフリーザ様だ。貴様ら下等生物なんかではない。貴様ならこのメディカルマシーンで大した時間もかからずに全開できるだろう。さて、貴様らには戦闘服をくれてやるか。防御に関しては少しはマシになるだろうぜ。戦闘服っ
そういうやつか。イメージ良くないな。なんだこりゃ。すげえ軽さだ。ほとんど重さを感じねえぞ。肩も全然邪魔になりませんよ。自由に動きます。ご飯、悟空を治療している間に最長老さんのところに行ってみよう。シェンロンを呼び出す合言葉を聞かないとどうしようもないからな。そうですね。行きましょう。合言葉とやらはお前らが調べておけ。俺はフリーザのやつとの決戦に向けて休息を取る。うん。フリーザにだけは会わないようにしないと。Jo, leg dich einfach mal schön hin, Vegeta. Wir haben ja Zeit, ist ja gar kein Thema. Jo. Bisschen höheres Level haben wir mittlerweile. Schön, schön. Die Gruppe ist natürlich die gleiche geblieben. Da hat sich nichts geändert. Was natürlich geändert hat, ist unsere Anzahl an blauen Zeckkugeln. Sind wir schon bei 10.000, alter Schwede. Natürlich ganz geil. Wir haben noch ein bisschen Essenseffekte Bonus drauf. Natürlich auch ganz geil. Und wie könnte es anders sein? Der Part ist mal vorbei. Also Freunde, ich sage wieder mal vielen Dank fürs Zusehen. Im nächsten Part also werden wir uns auf den Weg machen zu Dende. Obwohl wir wissen ja, was passieren wird. Ist ja nichts Neues. Die Story ist nichts Neues für uns. Wir haben zwar noch eine Sidequest hier. Ich meine, klar, Freeze ist auf dem Weg hierher und so, aber ist doch gar kein Thema. Komm, machen erst noch ein paar Sidequests. So viel Zeit muss sein. Freeze soll sich mal nicht so anstellen, soll ruhig noch ein bisschen, ja, chillen, sag jetzt mal. Muss glaube sowieso das jetzt noch machen, weil nachher könnte es ein bisschen schwieriger werden, weil nachher haben wir einen Kampf nach dem anderen gegen Freezer. Gut, theoretisch mit Piccolo vielleicht, da dürfte ja auch schon bald auftauchen, aber ja, es geht ins Eingemachte, Freunde. Es geht ins Eingemachte, langsam aber sicher. Hier auf Namek im Kampf gegen den teuflischen Imperator Freezer und der Ankunft des legendären Super Saiyajin. Also legendär in Anführungszeichen, ja. Bis dahin, ciao zusammen!